Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, berjumpa kembali dengan saya Teko Electrical Work. Tapi kali ini guys akan sharing caranya gunakan ini tester guys, yang menyelamatkan kita guys. Caranya macam mana guys? Kalau pakai ini guys, dia sudah kasih tunjuk ini guys. Semua ini lampu kan sudah nyala dengan caranya yang betul lah. Itu macam guys, ini testernya guys. Nah ini guys, testernya guys. Nah ini sudah masuk macam betul guys. Ini baru betul guys, ini guys. Ini guys, baru betul kayak ini guys. Kalau kayak ini sudah salah masuk guys. Dia tak pada tempatnya guys, sudah salah guys. Ini cuman hijau saja yang betul lah. Oh ini hidup guys. Kita try pakai ini guys, mana yang betul. Oke, betul. Betul. Oh, betul juga, guys. Kita akan bongkar ini, guys. Yang ini yang sudah ini tadi kan hidup, guys, satu saja, guys. Tapi ini hidup kan, guys. Boleh juga. Ini. Kita akan tengok caranya macam mana yang ini guys. Tapi yang sebelum dilanjutkan tutorial ini, yang belum subscribe channel ini Teko Electrical Work, tolong di subscribe guys, dan hidupkan loncengnya guys, dan like guys. Kalau ini tutorial ini bermanfaat, sharing sama kawan-kawannya. Mari guys, kita lanjutkan videonya ini guys. Ini ada HP guys. Yang betul yang ini guys. Yang betul kayak ini guys. Yang betul yang kayak ini. Ini tempatnya apinya guys. Kayak ini guys. Ini api ini merah sini guys. Hijau sini guys. Hitam sini guys. Ini dekat sininya sudah ada tulis guys. Ini api L. Ini ada tulis apa itu? Garis-garis saja ini guys. Kalau yang ini N guys, yang hitam ini guys. Yang ini yang betul guys. Oh yang ini yang hidup satu ini. Ini guys. Dia kepusing saja. Ini guys, ada sudah tulis ini N. Ini sebetulnya ini hitam guys. Sini guys. Hitamnya taruh sini. Oh ini sudah kepusing balik guys. Itu macam.
Yang ini hidup semua. Oh, ini sudah kelang kabut lah guys. Tapi boleh juga. Ini hijau ini sepatutnya dekat sini guys. Ini hitam ini sepatutnya dekat bawah. Oh. Nah, kita akan tukar ini dulu guys. Kasih pusing dulu. Nah, ini pusing saja guys. Nah, kayak ini yang sudah oke guys, kayak ini guys. Ini merah sama semua guys. Ya, macam itu saja. Ini merah, hijau, hitam. Nah. Nah, kayak ini guys. Banyak keras ya.
Ini kan pakai screw Paterson guys, dalamnya itu sudah rusak guys. Ini tuh. Nah, baru tes pakai ini guys. Oh, sudah oke guys. Sudah oke. Pakai tester pun sudah ini guys. Nah, sudah oke ini. Ini karennya guys. Ini hitam guys, ini hijau guys. Ini guys. Macam ini guys, sudah oke lah ini macam guys. Jangan lupa guys, yang belum subscribe channel ini Teko Electrical Work, tolong di subscribe guys, dan hidupkan loncengnya guys. Kalau ada video baru, Anda yang pertama mendapatkan notifikasi dari video kami guys. Dan like guys, kalau ini bermanfaat, sharing sama kawan-kawannya. Nah, macam ini guys. Oh, sudah longgar. Terima kasih guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.